Os da chi fel fi yn hoffi bod yn ddewr hefo lliw, yna mae Alex yn dangos i ni sut i wneud hyn yn y tŷ yma yn Pont Lliw, ger Abertawe. Y stafell gyntaf dwi'n camu mewn iddi ydy'r stafell fwyta. A da ni'n gweld elfenna art deco yn y papur wal, y sgwaria sydd yn cael ei adlewyrchu wedyn yn y candelabras hefyd. Ond mae'n debyg mae cnewyllyn y cynllun i gyd fysa'r dodrefnyn godidog yma. A dwi'n gweld yr atyniad. Ochr arall i'r cyntedd, gyferbyn a'r stafell deledu, mae'r gegin. A pan nath Alex a'r teulu symud i fewn i ddechrau, mi oedd y cypyrdda yn y pren yna. A be mae hi wedi wneud ydy rhoi primer a 2 got o baent arno yn y llwyd yma, a wedi ychwanegu yr handlenni copr. Mae hi wedi ychwanegu worktop granit, ac mae wedi mynd 1 gam ymhellach efo'r tails a wedi peintio y grawt yn ddu. Un nodwedd arall diddorol ydy y bylbia diwydiannol yma mae Alex wedi ychwanegu, a mae o'n gweithio'n wych oherwydd mae yna dipyn o copr yn cael ei adlewyrchu mewn manna yn y gegin.